Muy buenas noches, Dios me los bendiga. Hoy es domingo 31 de julio, el último día del mes. Gloria a Dios. Good evening, God bless you. Today is Sunday, July 31st, the last day of the month. Gloria a Dios. El título de hoy es Sabiduría Milagrosa y vamos a estar leyendo Génesis capítulo 30, versículo 40. Gloria a Dios. Today's title is Miraculous Wisdom, and we're going to be reading Genesis chapter 30, verse 40. Amen. Y la palabra del Señor se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Y dice: Y apartaba Jacob los corderos, y ponía con su propio rebaño los listados, y todo lo que era oscuro del hato de Labán, y ponía su hato aparte, y no lo ponía con las ovejas de Labán. The word of God is read in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And it says, Jacob set apart the young of the flock by themselves, but made the rest face the streaked and dark-colored animals that belonged to Laban. Thus he made separate flocks for himself and did not put them with Laban's animals. Praise God. Gloria a Dios. Ahora veamos qué es lo que dice el autor en esta noche. Let's see what the author says this evening. Amen. Says God's wisdom often seems miraculous. La sabiduría de Dios muchas veces parece milagrosa. It confounds the wisest of men and often makes no logical sense. Confunde aún a los hombres más sabios y muchas veces no tiene sentido lógico. It is unearthly. No es de este mundo. Superior to natural wisdom in every way. Superior a la sabiduría natural en toda manera. Too often in our need for direction, we search for something reasonable. Muchas veces en nuestra necesidad de dirección, buscamos algo razonable. Something that we can figure out if we think hard enough. Algo que nosotros mismos podemos figurar si pensamos suficientemente fuerte. But the wisdom we need isn't found in books, articles, or universities. Pero la sabiduría que nosotros necesitamos no se encuentra en ningún libro, en ningún artículo, y en ninguna universidad. It is found in Jesus. Se encuentra en Jesús. So let's ask, seek, and set aside the efforts that will only take us so far and be still. Entonces, pidamos, busquemos y hagamos a un lado los esfuerzos que solamente nos llevarán hasta cierto punto y estemos en calma. Let's tune into the frequency of heaven so we can hear clearly. Sintonémonos a la frecuencia celestial para que podamos escuchar claramente. If we will lay aside distractions when we are in dire need of wisdom and allow our minds to rest in His presence, we will be surprised at the brilliance God will share. Si ponemos a un lado las distracciones cuando estamos en una gran necesidad de sabiduría y permitamos que nuestras mentes descansen en su presencia, entonces, dice, seremos sorprendidos con la genialidad que Dios compartirá. Gloria a Dios. Glory to God. What a wonderful word, brothers and sisters. Very clear that God's wisdom is beyond any understanding that you or I could have. Qué palabra tan precisa, ¿verdad? Que la sabiduría de Dios sobrepasa cualquier entendimiento que usted o yo podamos tener. Gloria a Dios, hermanos. ¿Verdad? Para nosotros, como dice aquí, no tiene un sentido lógico, pero sin embargo las cosas hechas por Dios son hermosas, son perfectas, son maravillosas, son milagrosas. Nos quedamos cortos en lo poquito que nosotros entendemos y podamos expresar de la sabiduría milagrosa del Señor. Like it says here, you know, it has no logical sense. The wisdom that God
has in every aspect of his being, it's like beyond perfect, beyond beautiful, beyond, I mean, it's so much that we just can never ever understand it. Amen. What a miraculous wisdom that the Lord has. Amen. Hermanos, no, como dice aquí, ¿verdad? Es tanta la sabiduría del Señor que realmente me quedo sin palabras. The wisdom of the Lord is so great, brothers and sisters, that I'm speechless. Amen. So I'm not going to take away from this devotional. I'm not going to add more. I'm not going to take anything. Let that just set in your mind that his wisdom is beyond our understanding. Así que, hermanos, no les voy a quitar su tiempo, no le voy a agregar, no le voy a quitar, hermanos, a este devocional. Simplemente usted, ¿verdad?, téngalo en su mente, ¿verdad?, que la sabiduría de Dios sobrepasa nuestro entendimiento. Amén. Vamos ahora, let's pray. Dear Father, querido Padre, I don't want to trip over my interpretation of the way things should be. Yo no quiero tropezar sobre mi propia interpretación de cómo las cosas deberían de ser. Take my hand and lead me with your perfect, miraculous, and life-giving wisdom. Toma mi mano y guíame con tu sabiduría perfecta, milagrosa, y que da vida. Give me the grace to rest my thoughts so I can hear yours. Dame la gracia para descansar mis pensamientos y que pueda escuchar los tuyos. Come and reveal your surprising ideas to me. Ven y revélame tus ideas sorprendentes. In the name of Jesus, en el nombre de Jesús, amen and amen, amen. Brothers and sisters, may you all have a good night. God bless you and I love you in Jesus' name. Hermanos y hermanas, Dios me las bendiga, los bendiga a todos. Recuerden que los amo en el amor de Cristo y pasen una linda noche. Amén.